Ib tug quaj quaj, ib tug hu hu ib tug teb teb na. Ib tug hu hu tias kaj ntug lawm peb mus haus dej os no, ib tug tias haus dej tom hauv lub qhov dej uas wb ho haus na. Es ib tag kis cov noog no ya ya los li no ces cov noog no sib yaum sib yaum na yom. Saib seb, cov ceg ntoo no mas tsawv li no dawb vog tiag. Saib tom seb ntau them os, ob peb tug nyob tom thiab na. Coob them na. Tag nrho zaj ntoo no mas noog tsawv tag li na cov phooj ywg. Tam sim no ces lawv tseem ya los tsaws rau ntawm cov ceg ntoo no na. Tsaws rau no, lawv tseem sib yaum, lawv tseem yuav mus hauv no, mus haus dej rau hauv tus ntoo no, rau tom no no na. Yuav haus dej tom lub hauv dej uas yeej tsis wb nqa nqa tod los haus na. Lub caij no tsis yog caij ntuj tshiab os, caij ntuj tsaug thiab. Paj xyoob paj ntoo, me nroj tsuag, tej no twb tuag tag lawm, tuag daj tag li na. Cov me noog, nej nim sawv ntxov ntxov los ya es. Nyob zoo na cov phooj ywg na, ob peb hnub no ces kuv twb no no ces yus khuv vaj khuv tsev yaam ub yaam no tej ces twb tsa tawm rau me cov phooj cov ywg cov nom cov txwv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug. Tag kis no ces kuv caw me cov phooj cov ywg cov nom cov txwv kwv tij neej tsa sawv daws lug thab kuv ob nam txwv noj mov ces tsis muaj dab tsi cov phooj ywg, cov no ces zaub ntsuab hau, ho cov no ces yog peb hu ua xyuab no cov phooj ywg, tab cov xyuab no ces tej tug me me kuj nlooj ua tus nraum xwb na cov phooj ywg na. Ces ho no muaj lub lwg hab, cov no ces peb hu hauv txob no cov phooj ywg, puab muaj txhais kua ntsim no na ces cov phooj ywg lawv tab wb noj mov na, noj mov twb yog muaj me cov phooj cov ywg rau ho paab paab wb li muaj ib lub rooj noj mov los ua tsaug me cov phooj cov ywg na. Me cov phooj ywg lug thab wb noj mov ces peb muaj ib txha Moob ces tsis paub noj tsawg ces dlav los muaj tsawg los muaj no cov phooj ywg. Cov phooj ywg ua neeg tsis txom nyem twb yog muaj me cov phooj ywg lawv thab wb noj mov na, noj koj noj dlaab noj tsawg no cov phooj ywg, koj seb koj hu kwv tij phooj ywg noj thab noj mov. Noj mov na cov phooj ywg, wb ua zaub siav no nrog wb noj mov. Wb hau cov zaub tag kis no tso rau nej saib siav na. Es no nrog wb noj mov na, noj tsi noj. Kab yuav quas tus no. Noj mov qhuav zaub tsuag, noj lws tej xwb os. Es cov niam txiv kwv tij neej tsa tej nkauj muam nraug nus phauj yawg laus sawv daws los nrog wb noj ib pluag tshais na. Es los noj tsis muaj dab tsi noj peb teb chaws no ces noj zaub tsuag zaub ntsuab mov ntse dej tej xwb na. Tsis muaj nqaij no cov phooj ywg, thab wb noj mov na. Niam tsev ces niam tsev muab tus dlav tuav tuav ces cov phooj ywg ne no no ces nig yog nkaus ib tug peb hu ua puj npaus no ces koj saib nig hov tim ib txuj phuam ua no hab nig no no nig hab na, nig muab ib txuj phuam kauv nig na nig tas ntshai ntshai mob taub hau hab no ces nig muab ib txuj phuam coj lug peb hu ua phuam kauv taub hau tab puab muaj txha puab hu ua thawj ceeb no na, thawj ceeb Thawj ceeb no ces yog dlaim na nkaus cov phooj ywg, ces ib dlaim nws lab lab, nws ntshai ntshai mob taub hau ces nws no no ces nws tso muab kauv na kom nws li tsis mob taub hau no cov phooj ywg. Ces no mov. Qeeb. Koj pob no tsis hab. Na, tsis muaj zaub ces kuv tais ib lub kom txhob koj. Noj kua txob yoov tsis tus na. Tiag. No, muab lub tauj ntseg ko, lub tauj ntseg tsis yog xyuab ne. Kuv tais tus cov ntsuab ko. Koj mus re koj twb txog txog siav ne, koj tseem noj hov. Ha, koj puas noj lwg? Ha, sab ko. No mas noj seb puas qab mas. No tus twb na, kuv nws tawg ntsim. Puas qab? Koj tias rau ntsev, rau ntsev ne ho. Hab muab qhab ne, muab qhab rau kuv qab. Muab qhab ces qab kawg. Na, tawv ntsim. Ha, no ib ntim thiab. Dag, no ib ntim thiab na. No kiag. Koj na, koj tas tsis lug nag koj noj mov koj ntse kua yuav lug nag no. Tiag os. Lawv tias koj txeev noj mov qhuav, koj paub tias lub ntuj no nws tsis lug nag ces koj ntse kua rau ntim mov ces nws yuav lug nag no. Koj puas ntseeg siab li ntawd? Ib tso ntau, cov suab ib xwm haum li na. Puab yawm huv hav lug ne. Ces puab coj mus rau Maiv xwb os, coj rau Maiv cov cub theej qhuav. Hu cas na, lus Nyab Laj. Ha? Kav. Dag, cov na koom toom na. Kav mas qha ko mas, kav mas yog tus no li yog kav mas. Kav nws muaj nws kav na, koom toom nws muaj nws koom toom na. Ua li hov txauj ne, Qhov txoj hu cas? Qej ne? Qej hu heem. Dag os. Heem yog dag os, tuam yog qej os. Zaub ntsuab ne hu cas? Zaub dab tsi? Zaub xeeb. Dag no. Zaub kaim. Zaub kaim mas nws yog zaub kaim tseeb tseeb, zaub kaim tiag tiag dag. Ho yog muaj ib txha puab hu ua hoo txhaiv no.